J'ai froid. Je vois défiler des arbres sans vie, des champs sans âme, et je pleure des larmes sèches. Je suis vide de sens, vidé d'une partie de moi-même. Je meurs à petit feu alors que la nuit tombe. Et puis des lumières, une ville, un parking. Il y a plein de gens qui courent. Il y a des blouses blanches, un homme nu, une évidence. Je suis paumé. 2 femmes parlent à une poubelle, un nain bat le vent à coups de pelle, un HP. Je suis mort le 28 décembre 2013. Sorti tout droit des entrailles de ma mère, je crie, je dégueule en découvrant le monde. Je vois rien, je sens que dalle, je vomis, et je chiale en percevant des ombres. Car j'y étais si bien au centre de ce ventre, mon premier vrai cocon, avant de n'être rien, au milieu de cette terre qui charcute mon cordon. C'est ici que tout commence, dans cette maison qui résonne de nos rigolades, de nos embrassades, de nos conneries de gosses, et toutes ces leçons apprises par cœur au coin du feu comme pour apprendre à affronter, à se blinder et à grandir. C'est ici que je fais mes armes. Je connais rien d'autre que les bois, les champs, les vaches, leurs bouses, mon marronnier centenaire, les maquettes de mon père, mon fidèle destrier BMX, la boulangerie où je pique des tonnes de bonbec, l'arrêt de car et mes premières bières, les vieilles à qui je vole des tonnes de bifton, Doudoune imitation chevignon, la fête foraine, une boule puante dans la boucherie, les sacs de billes, les canulars téléphoniques, les pornos en VHS, l'amour à grands coups de branlette, Game Boy, Doc Dupont, Doc Martens, Kurt Cobain, les crados, la pêche à la grenouille, le dépucelage au fond d'une tente à 15 piges en 5 minutes chrono. Putain, mais c'est ça l'amour. Début de vie idyllique pour un gamin fou de super-héros. Je fais marrer mon monde bien installé devant ma grande glace. Et puis j'y prends goût. Ma cape grandit, mes rêves aussi. Je vais sauver le monde. À 10 ans, mes parents décident de m'arracher de ma petite école de village. Direction, l'institution du Saint-Esprit. On m'oblige à croire en un barbu accroché partout, les bras en croix, plein de clous, les jambes tendues, saignant, à moitié nu, mourant. Et je dois chanter les louanges d'un type soi-disant fabuleux, mais que je connais pas, qui est absent, pseudo-miraculeux, tellement distant, et pourtant perché dans chaque classe sous nos nez d'enfants déjà bien manipulés. Être sage, dans le rang, punition, profit, gommette, bon point. Tout ça prépare au fameux triptyque dominant, diplôme, carrière, argent. Les esprits naissent étroits, limités, incomplets, sans créativité. Arrive le collège et le lycée, la messe le vendredi, les interdits et la culpabilité de grandir et penser. On abandonne nos corps, nos cœurs, nos sexes et nos esprits, nos perceptions par quête de reconnaissance et de récompense. Faut être le premier, se taire et ingurgiter. Et pourquoi ? Dans cette école, on t'impose la tolérance au milieu de 1000 blancs bien peignés. Y a même pas de la couleur pour apprendre à tolérer. On te fait croire à une histoire de France fantasmée. Et moi, on m'impose rien, moi. Je tète 1 litre de lait par jour, je prends du coffre, je fume quelques pétards et j'apprends la vie au baby-foot et au baby-jack dans tous les bars. Heureusement que je fais un sport qui m'apprend la différence. Il y a des gros, des grands, des gras, des petits, des noirs, des jaunes, du marron clair. Il y a du blanc rosé. Il y a qu'une race, c'est l'humain. Il y a la boue, les terrains secs, les premières cuites, les hôtels retournés. L'adolescence vécue à fond à foutre des grandes nuquettes au premier de la classe, bien installé au fond près du chauffage, attendant les mardis soirs et le retour dans mon pré avec mes potes devenus frangins au fil du match. Je crois que c'est vers 16 ans que j'ai commencé à faire ce rêve étrange. J'ai 2 ans et demi et je suis au milieu de ce jardin et je m'envole. Je prends de la hauteur, je prends de l'âge, je prends du muscle. Je survole le marronnier centenaire et la maison. Mes parents me regardent partir. La propriété rétrécit. Et plus je m'éloigne, plus je grandis. J'ai 20 ans, 25 ans, 30 ans. Un homme fort, les épaules larges, les couilles bien accrochées. Je m'approche des limites de la propriété. Je veux partir découvrir le monde. Je crois que c'est le bon moment. Pourtant le doute s'installe. Mes muscles tremblent, mon corps vacille. Je suis mort de peur. Et en un éclair, je me fracasse contre une paroi invisible et je tombe. Plus je perds de l'altitude, plus je perds de l'âge. Plus je perds du muscle et plus je rajeunis. Et juste avant de me fracasser sur le sol, j'ai à nouveau 2 ans et demi. Je me réveille et une phrase qui me pète à la gueule. Qui suis-je ?